Mak! Mak! Ya. Ya. Mak, ndak jadi bali pabukoan? Pabukoan, Nak, lah jam barapo ari? Lah jam 5 lewat, ah, urang ka babuko lai. Nyo bali ah, Mak. Eh, apo rancak pabukoan, Nak? Banyak. Co sabuik ciek-ciek. Ado onde-onde. Ah, onde-onde. Ah, lapek. Lapek ado jo. Kue talam. Kue talam. Ah, bubu kacang padi. Bubu kacang padi tu apo dia tu, Nak? Eh, bubu kacang padi ndak tahu. Amak biaso kek gadih-gadih ndak pernah makanan aneh-aneh model tu doh, Nak. Urang lamo, Mak mah sok-sok lah, Mak bagai ndak tantu lah, Mak, bubu kacang padi. Amak dulu, Nak, wakatu gadih, Amak tinggal di Jakarta. Deh, Jakarta. Jadi ke mane-mane Amak tu pake babe. Ya. Jadi makan Amak pizza. Ape nama lagi? Oh, Mak, mimpi Amak tu, Mak. Dalam mimpi Amak di Jakarta tu, dalam mimpi. Ha. Bubua kacang padi, lain yo, Mak. Bubua kacang padi. Bubua kacang padi. Lai tadanga di den, kito patak dah. Manih bubua kacang padi tu. Ah, cubolah kau bali, beko agak sabungkuih dah ado pitih kau. Iyo, mintak pitih lah ka Amak. Makonyo maimbau Amak tadi. Eh, buah palo kini nak lah jarang buah. Ai, banyak buahnyo, Mak, jarang. Ko buah palo, Mak. Iko ko nak, ah. Taumbai-umbai, ciek ko jatuah dari pagi kayaknyo nak, ah. Ha, taumbai-umbai ko. Itu nama kompon sari-sari deh ya, Nak. Kau capek lah, Mak, banyak gaya, Mak, Mak. Kalau lah pitih Amak lai. Jadi apo nan ka Amak bali kini ko? Kok iyo lah, Mak, kecek kau bubua kacang padi tu, coba di nak Amak sabungkuih. Bayo cang Amak lai, transparan. Iyo mode tu, samo jo jiwa Amak mah nak, transparan urang. Banyak pitih Amak ah. 2.000 sado. Ha. Deh, Mak, agiah lah kasadoalahnyo, Mak. Kau bali bubua kacang padi. Iko bali, bali kue talam, bali onde-onde. Ha. Oh, bali bubua kacang padi. Heeh. Tu ciek Mak balinyo. Alah, ciek tu mah nak. Tu kami nio lo. Ha. Tu Amak, Amak balinyo. Kito bagi duo beko. Eh, ndak cukuik doh, Mak. Eh, besok. Ndak kanyang paruik doh. Kito jua buah palo ko dulu, ah. Alah bocor lo kiwo nah. Ya, antah lai nasib. Ayolah, salasai lah dek Amak. Ah, kau bali lah. Kok iyo lah, Mak, bubua kacang padi kecek kau tu, den tunggu ah. Ah, tunggu. Sabanta lai, 40 jam lai kito babuko. Oke. Ah, dapek lai. Ah, wangkek kau lai. Nah, iko bubua kacang padi kecek Amak tu, Mak. Ah. Ko nyo? Lah kau bali bubua kacang padi tu. Iko bubua kacang padi tu nyo, Mak. Lah pandai lah kau korupsi gini kan? Ah, korupsi. Kecek kau bubua kacang padi. Iyo. Ko apo ko? Iko bubua kacang padi namonyo. Apo ko sabungkuih ni? Tapi ciek bali kecek Amak duo, makanne kecek Amak tadi. Mano bubua, mano kacang, mano padi? Ko ciek nyo. Mak, namonyo bubua kacang padi, Mak. Bubua kacang padi. Oh, ndak pakai ado bubua, ado kacang, ado padi, ndak betul, eh? Indak, Mak. Jadi ciek ajo ni. Iyo. Wah, iyo. Oh, ha. Makanlah tu lah dek Amak. Ha. Kok tantu dah sabungkuih ancak martabak den bali tadi dah. Kecek awak ko yo ado bubua kacang nan pakai padi deh. Ya, antah dah. Kecek aja awak.